Untuk menuju ke tempat acara Oh, tunggu dia aja. Akad nikah dan juga ijab kabul dilaksanakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Baiklah, sebelum kita bersama-sama melangkahkan kaki kita menuju pelanggan, alangkah baiknya kita sekaligus kita doakan supaya calon kedua mempelai menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah warahmah dan mempunyai keturunan saleh saleh. Ala dini wa rasulih saleh dan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oh, depan kan agak sedikit ya. Siap. صلوا على النبي محمد. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Be, duduk aja, Be. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Burung dara di atas papan. Biar enak orang makanin tape. Siapa ini saudara di depan? Roman besan laki baru nyampe. Tukang jamu angkini kenceng. Kon kedong dong di pinggir batu. Oh, jadi ada calon besan laki baru datang. Tolong nih, Bang, nih, bukain pintu. Enak aja lu kira gua bantu lu. Membuka-buka pintu aja. Gimana Hah? harus ada permisi. Nah, Jangan iya. sembarangan dulu ya. Makanya gelondongan kayak cendane sikat kawat sikat besi. Ini rombongan dari mana mau kemana masuk dulu gong kudu permisi, bukan Itu begitu? dia. Oh, jadi pakai permisi sekali, Bang. Jelas. Bang narik andong ke pasar Jumat. Bawa muatan ke Keramat Jati. Benar. Saya datang sama rombongan dengan segala hormat. Mohon diterima dengan senang hati. Bang, gitu, Bang. Betul. Kalau niat lo baik pentingnya gue terima. Makan ketupat di tengah hari jangan lupa semur tahunya. Kagak salah nih rombongan datang kemari cuma tahu apa maksud dan tujuannya. Oh, jadi abang pengen tahu maksud dan tujuannya. Jelas, Bang. Bang, ambil korek nyalain pelita. Pelita terang di malam hari. Kalau bukan lantar pos Elsa yang cantik jelita, kagak nantinya Bang Asep beserta rombongannya datang kemari. Nah. Lantaran siapa? Pos Elsa yang cakep. Pos Elsa? Iya. Hei, ikan gabus, ikan rawe di murun desa banyak empangnya. Maksudnya, Bang? Bagus lo bertanya. Pos Elsa di Blukbok ada tiga. Waduh. Tiga. Bang Asep. Asep, artinya ada tiga. Berapa nih? Iya. Satu kan? Ah, tuh denger kan lu coba Dia kan taunya tiap malam minggu doang. Kemarin. Cuma satu, Bang. No, ada kesetia. Ah, iya. Ada Selsa 60 tahun. Oh, bukan. Bukan, Bang. Pos Elsa yang masih muda. Yang masih muda. Iya. Di belakang pasar Telukko. Iya. Selsa baru aja lulus SD. Waduh, parah banget. Nah, Pos Elsa sekarang jadi pengantin. yang jadi pengantin. Iya. Pepaya muda merah warnanya kalau dimakan tolong buang kulitnya. Maksudnya? Kalau yang lu cari pos Selsa namanya, cuman gue pengen tanya siapa yang namanya babenya. Nah, Wah. itu dia. Iya, Selsa Selsa Bentar, aja. Bang. Saya belum nanya nih ke Bang Asep. Bang Asep, mohon maaf. Babe dari Pos Elsa siapa Bang Asep? Bapak Ali Kismawan. Nah, Benar. Ini Benar. pengantin lo. Iya. Keluarga haji lo. Iya. Orangnya ganteng. Ah, Keren. iya. Gagah. Ah. Saya kecil suaranya keberempit. Emang kagak dengar? Ya gedean nih kalah. Tapi jangan dikit kalau perlu teriak. Nah, itu teriak makanya. Bapak Ade Kusmawan. Nah, yang bener Bang. Baru itu. Tuh, iya itu baru benar. Nah, boleh dong kita masuk Leh. Enak aja lo. Nanti. Kembang putih, kembang taman pohon salak banyak durinya. Maksudnya? Hati Poselsa di dalam belum berkenan kalau lo belum bawain persyaratan buat dirinya. Nah, wah, aduh pakai syarat. Salah, Bang. Bang, gue cuma pengen bilang sama lo, Bang. Iya. Jangan suka megang besi karat. Betul. Besi karat banyak kotorannya. Betul. Sekiranya Poselsa mintain syarat, tolong sebutin apa persyaratannya. Oh, lu jadi mau tahu yang nama syarat orang Klukong? Iya, Bang. Gua tanya sama babenya. Be, mau yang syarat gampang apa yang susah? Nah, gua demen nih. Wah, Yang susah, susah, susah. cakep. Wah, coli. Nah, dia bilang syarat yang susah. Iya. Akad nikah jam 10, masih bebas gue nyari. Nah, lu. Hei, ada jalan baru di aspal, jalan licin kudu hati-hati. Ya. Syarat pertama baca Quran kudu dihafal 30 juz beserta arti. Waduh. Mana lu? Meledak, meledak lu. Nah, Gimana? Lepean nih orang ke gua. Eh, Bang. Orang pidato ngomongnya masih pada gugup. Betul. Apa yang diapalin semuanya pada hilang. Benar. Kalau emang untuk persyaratannya, jujur gua kagak sanggup. Daripada gua malu, mendingan gua pulang. Assalamualaikum. Belum kelar. Lah PA persyaratannya baca Quran 30 juz beserta arti. Jangan tanya Bang Asep, gua juga gak sanggup. Bang, emang kagak ada lagi persyaratannya? Orang lu mah gampang. Iya. Burung hantu terbang di gelap gelita, terbangnya malam mencari makan. Orang Klukong nyari mantu nggak pandang harta. Cukup rajin sembahyang, banyak punya kontrakan. Aku tenang aja. Bang, jangan khawatir. Bang Asep di rumahnya ada 17,5 pintu. Wah, lo denger gak ya lo? Itu kontrakan dia. Pintunya doang. Hah? Yang setengahnya lagi. Kandang burung. Lah PA, eh Bang, persyaratan yang benar dong, Bang. Mau yang benar? Iya, Bang. Kuda lumping dari Tangerang kedipin mata ini cari menantu. Iya, maksudnya? Untuk syarat terakhir pasang kuping lo biar terang nih. Runggu induk Poselsa punya palang pintu. Oh, jadi mesti nurun palang pintu. Bongkar palang pintu. Bongkar palang pintu. Iya. Palang pintu bagaimana yang mesti dibongkar? Lu pengen tahu dari palang pintu? Iya. Kasih tahu, Bel. Juragan lu mau ngapain kemari? Lo dengar, Babe? Ah. Gua datang ke sini sama juragan gue nih. Ah. Bang Asep, gua pengen nikahin sama Poselsa. Ah, emang lu siapanya? Lah gua saudaranya. Gua mau tanya, lu siapanya? Saudaranya. Saudara dari mana? Lu tanya, emang saudaranya bang? Ngaku-ngaku aja lu saudara. Saudara tuh. Eh bang, lu dengerin gua, burung nuri terbang kawan, terbang tinggi susah ditangkap. Betul. Kalau juragan lu udah kemari nyari perempuan, emang di perempuan lu di kampung ada yang cakep? Wah, nenek-nenek semua kali. Ngomong sembarangan ya. Lah lagi ngapain nyari di sini? Emang di kampung lu pada aduh udah pada kayak pahit kali ya? Sembarangan. Eh, Bang. Beli kain di Citerep. Nih orangnya. Kain dibeli buat sembahyang. Di kampungnya bukan kagak ada yang cakep, cuman Poselsa yang paling disayang. Nah, denger gak ya lo? Oh, jadi lu datang kemari lantaran Poselsa? Iya, Bang. Eh, Bang, lo dengerin gua kalau kata juragan gua, Bang. Kacil lengkap gudangnya sawit nangkep bandang sepikulan. Maksudnya? Enggak lengkap anak Betawi tuluk gong kalau nggak bisa main pukulan. Coba gue lihat. Musik. Musik. Nih, Bang Asep enak. Aduh, ampun siapa teh. Aduh, tolakal masa gua kutapang monyet. Apaan? Ganti pokoknya. Lagu apaan? Kayak juragan sebotol minuman. Hei, hei. Harap. Haram, mau lah. Minum teh botol mau. Nah, teh botol. Sebotol minuman. Masuk. Ayo. Bentar. Dari mana lu di sono? Ngapain? Lu mau ngapain? Lu mau ngapain? Lu dari mana orang? Lu mau? Iya. Lu minta sono sama orang Rawang. Eh, karena juragan gua lagi ke rumah kantong. Iya. Ngapain? Mau nyawer. Nyawer apaan? Entar tungguin aja. Cuma segitu doang. Belum nih. Gua bucok lo. Aku sundul Eh, gua seret. Masuk. Eh, ini dari sini, ini dari sini. Yang gerakin siapa? Ini dari sini. Kerja dulu. Ah, denger aja. Eh, ayo dari sini. Eh. Masuk. Cukup. Lama mau sebentar biar ini sama, Bang. Nah, nah, lu pukul dah. Dibaca kok ngeri banget. Lu goceng agak mau dipungut. Gue juga ada. Lurus bukan sembarang lurus. Lurus bambu di sumur batu. Ini jurus bukan sembarang jurus. Jurus bongkar abang punya palang pintu. Coba. Kasih tahu. Oh, jadi abang palang dadanya. Palang pintu, Igor. Palang dada PA. Oh, mau abang palang dada, mau abang palang pintu, palang kereta, biar saya yang patah-patahin. Kalau abang mau tahu yang namanya Wara, nih cuma satu yang belum ada yang bisa kalahin. Coba Bang, lihat. Musrik. Musrik. Oh, udah ganti bang. Sono lagi. Pelit amat. Kalau mau nonton YouTube-nya. Apaan? Palang pintu gentar. Promosi baik. Abang duluan. Jatohin. Pegang. Nah. Minggir. Gue pengen masak. Masuk. Aduh. Takis, Bang. Takis nah. Lu mau kemana lu ambil? Kita di sini lagi main palang pintu. Nah. Tahu gue main palang pintu lestariin kebudayaan Betawi. Budaya Betawi emang kudu dilestariin. Naboknya bong-bongan. Gua dibayar sama Pak RT pakai duit beneran. PA. Walaupun kita marah sama orang, yang namanya kita main palang pintu, naboknya bong-bongan. Contoh gue marah sama dia nih. Nah, gimana? Lah, Oh, tangan doang. Tangan doang. Tangan doang yang bunyi. Emang tadi dia gimana? Gini. Nggak boleh. Nggak boleh. Contohin nggak boleh. Lu sekali tamukan gocap. Lo denger nih. Kuda belang ada di Pamulang. Tapi sayang patah kakinya. Kalau ampe pos rasa, Bang Asep kagak bisa bawa pulang, batok kepala lo bakal gantinya. Halo. Nyari gue marah gue nih. Nah, lo. Lu yang bener aja batok palanya. Lu kan tuh itu ada ipar lu, PA. Nah, lu jadi aja. Ngomong, lagi main. Hei, apa lo kata Kasudimara gua pergi naik kereta? Ngomong di depan gua jangan sekata-kata, sekali bergerak biji mata lo yang gua kejar buta. Tar bunyi petong bawa peluru 12 kantong. Bukannya. Jauh gue tembak, dekat gue potong. Bangke lo nggak geletak biar warga sini bakal potong. Kagak bisa gotong diri. Repot. Repot. Aku sendirian. Minggir. Gue pengen masuk. Entar dulu, masa lo ke dapur masuk aja. Waduh. Apa, waduh? Bibir luar ketimpa alu. Ya. Gedenya setetampa. Ya. Yang mau nyawer jangan malu-malu. Duit buat kondangan juga apa-apa. Kondangan lo. Pungut. Goceng lagi tuh kondangan. Boleh. Itu yang banyak. Kakinya cepet banget lah. Emang lu ribuan tuh. Kate, nah, dua gondrong bego emang kagak lihat duit. Gua tutup rambut, Bang. Nih. Besok lu cukur. Rambutnya gondrong ya? Iya, pantunin. Aja gondrong dong enggak parkir. Lu apa lo? Tolong coba. Kenapa? Buah kedondong berbiji akar. Ya. Pohon padi berwarna emas. Lo gondrong pokoknya pendekar, kalau mandi jarang keramas. Kapan begitu? Apa lu bilang? Gua jarang keramas. Iya. Bener kata lo pohon padi berwarna emas kelapa puan dan tanah kusir. Maksudnya? Biar kata nih gua berdua mandi jarang keramas, janda telukong masih ada yang naksir. Waduh, banget. Ada mana? Lah gua Bang, paling enak rokok Ji Samsu. Iya. Rokok Ji Samsu, rokok kretek. Mana ada janda yang nafsu? Nah, mukanya bau ketek. Nah, lo. Keteknya bau. Ini hari gua tutup ya. Iya. Bener kata Iwan Fals, jangan takut sama serdadu. Iya. Serdadu 50.000. Serdadu 50.000. Makanya lu ngeliat. Wah, Kalau mau gua mata lihat. Perhatikan, perhatikan. Perhatikan. Kurang bener kata Iwan Fals, jangan takut sama serdadu. Nah. Serdadu senjatanya belati. Iya. Laksana ayam, lo jago, gua jago, berdadu kita buktiin siapa yang bakal mati. Wah. Mana dia? Tuh kalau mau kelempar SKS dulu. Salah ngadep, salah ngadep. Salah ngadep. Udah diambil. Salah ngadep. Ajar, Bang. Beres. Iya, ajar. Marah. Marah. ah. Lo tahu ini tangan apa? Tangan kanan, Ini tangan apa? tangan cebok, Cebok. Ini tangan kiri, kiri kegunaannya buat apa aja? Nah, Entuh, apa lo ya monjok, Bang. Ini tangan gua kalau masuk ulat itu jebol ini. Gua orang telukong, kenapa lo kata gua kagak punya tangan? Jebol ini. Tentu gua kasih. Jat, jat, jat. Buang tangan Wah, satu, aduh Bang. pakai tangan satu. Tenang aja. Nah, dapat lagi. Kagak. Temen gue kira 2.000 mie goceng diambil, kira 50.000 diem. Kejauhan, Bang. Kejauhan. Muka gua bukan cucian piring diobok-obok. Lu punya kaki ada berapa? Dua tuh, Lu punya tangan? dua merdeka. Kenapa yang pakai tangan satu? Kecil lo bang. Sombong dia. Sombong dia. Tangan dua. Lo mau beneran? Iya. Yakin lo? Heeh. Ridho dunia akhirat? Iya. Kagak salah? Kagak. Bener? Iya. Nih. Ya, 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 ya. Aduh. Ntar gua salah bantal ini. Lama tuh. Lama kayak gimana nih? Anjing lain jauh dari sini. Pak, tabok ya, Pak. Apa-apa? Nah, ditabok kan. Apa nih, Be? Tangan yang kiri itu kan, Jo. Dong, mana? Mana? Ini udah pencet kemari. Ayo dah. Kata deh, gua pindah. Gua pindah. Kalau kita tabok. Ayo. Pecah nih. Benar. Nih. Buat. Enak ya, Bang ya. Kiri gua tabok. Coba aja kalau bisa. Nih. Enak ya. Iya. Masuk ini. Coba buat dia jual 2000. Pegang. Ngagetin aja. Orang lagi kepiak di sini. Abang berantem aja biar aneh yang pungutin. Ya. Buat, buat. Bagus saya begini. Tangan gua. Buset, tuh cuma Marah. Tajam tuh. Saya pakai mantra, pakai mantra. Keras, gua lupa mantrain. Iya. Kemarin korban gua pakai golok lu. Jangan Dung dung pret, dung dung pret. Iya. Anak kodok disangka kampret. Hei, anak kodok kecil, anak kampret ada di atas. Gimana jadi satu sih? Ini mantra gua. Oh, mantap dari mana lo? Dengerin. Ya. Buat nyabut golok. Ya. Dung dung pret, dung dung pret. Ya. Anak kodok disangka kampret. Betul. Siapa yang dapat pasti kepelet, golok kecabut, jangan pada kaget. Sawer. Bunyi begitu. Kawin lo. Nah, aja. Nah. Bener aja tuh. Golok yang gua takutin. Bacok bang, bacok bang, bacok bang. Bacok bang. Ada RT ini. Nah, Pak RT aman Pak RT. teman PRT main bohong. Saya mau perpanjang KTP Kak. Lu jangan diem aja di sini lo. Lu kira golok pada mundur. Golok. Lu berhenti kalau. Gua di golok bego lo. Gua tajam di. Bego. Oh, sabar di. Sabar dong. Karena goceng ini. Hah? Oh, iya bang, ini lantaran gua buat susu anak aja gua lagi begini nih. Kalau kagak begini gua goceng. Tolong. Eh, ini dari sini Bodo nih. amat. Bodo amat. Baik, nyampe semua lempar ke sini. Kenapa? Gua ambil tangan dia begini putus. Oh, udah bacok bang. Bukannya lama. Jangan ajar pakai lama. Beri. Dulu. Gua jaga gua gerisau gua. Bacok, bacok. Awas. Awas. Bang Sek, golok kan mana Bang Sek? Golok kemana? Eh, lu temen gua bareng ke sono. Golok gua jangan lompetin. Diketekin. Wah, hebat banget bang diketekin bang. Lah golok gua diketekin. Sundul, sundul. Ambil bang. Beres. Iya. Ini kena badan tetanus nih. Eh, tajam gua. Dadah. Eh, tajam. Takut golok-golok dia. Bukannya apa? Eh, apa sih? Udah, ajar. Ya, gua belum keluar masih di sini tuh. Ajar mau. Udah tenang, Bel. Di lembar ini mah. Nih, Habisin. nih. Kenapa? Gampang dibacok nih, Bel. Tuh, tuh. Balik. Terbalik. Balik. PA. Bang, cuman bayaran 50.000, siapa yang mau? 50.000, gua 15 jahitan 150. Tekor cepe gua. Tahu aja lagi pengantin. Yang enak. Awas. Tuh, liatin tuh. Awas nih, keluar. Aing mau euy. Aing mau. Nah, tuh, lihat. Nah, lu banyak bacot lu. Adi, adi, abangku, abangku. Dulu abang. Jadi, di, dia tajam nih. Matiin, matiin, ntar lu, adek lu bang gue bego. Eh, gue ngaku BPJS nya. Tuh, Gue. itu udah nanggung. Eh BPJS sih BPJS. Duit kopi ada keduk. Eh, mana jago-jagonya lagi? Eh, kalau mau nyari jago kagak ada. Kalau menjadi orang ganteng ini gua orangnya. Gua yang begini ganteng. Emang lu nggak tahu gua siapa? Siapa lu? Eh, gua artis GGS. Oh, ganteng-ganteng serigala. Bukan. Apaan? Ganteng-ganteng setan udah tahu nanya lagi lu. Bukannya lu apa? Ah. Apaan? Apaan bang? Deh, Yang mana? artis. Artis. Iklan sampo, iklan sampo. Sapo anjing. Eh, sapu cik. Sapu cik. Mana ada sapu anjing, sapu anjing. Eh bang, abang asal tahu dulu rawa tempatnya angker. Maksud lu? Sekarang jadi tempat pemancingan. Bapak Haji, kalau bawa jawara yang keker masa kayak orang cacingan. Lu malu-maluin gua aja lu. Eh bang, emang bener dulu nih rawat sekarang tempat angker, tempat angkernya jadi abadi kali pasir. Ayo. Biar badan gue kurus kayak cacingan nih, tapi cewek sini baik yang naksir. Wah, Mana baik cewek yang yang naksir? Ah, ayo, ayo. Ayo lu. Eh gulali gula Jawa, mie tek tek ayam penyet. Ah. Eh gua geli mau ketawa ngeliat muka lu kayak ketek monyet. Buset. Rambo, eh bang lu dengerin gua. Bang ke kampung Krukut, kampung Seruni, anak pamerah main di dalam gua. Gua takut sekarang jadi berani karena lantaran di sini ada calon mertua. Mana? Eh, lu. Eh, anaknya laki. Tinggal laki, tinggal laki. Udah dong lakin aja. Lakin aja. Ah, jangan banyak. Dia tadi aneh balas bang. Lu nabok kenapa jangan kuping saya? Eh, jalan kotek, kotek bawa kemari. Lu kotek-kotek nih kuping gue kalau gue PAT. Kupiak kemari. PA. Terserah lu dah. Lawan Pak. Lawan diam aja. Pakai sarung doang. Eh, lu kan dibayar sama dia. Tancep ke mata. Bener beneran bego. Beneran sumpah. Tenang aja. Walaupun mata lu rusak, ada KJP. Eh mana bisa nih dari originalnya Beo. KJP buat anak sekolah. Bukan. KJP kartu Jakarta Pintar ini lagi main palang pintu bego lo. Bukan. Apaan? KJP. Apaan KJP? Kartu jaminan palang pintu. Oh, bacok aja Gor, enggak apa-apa. Mati lu enggak apa-apa. Nah, beneran bego beneran. Iya. Ya. Merem mata lu merem. Gua kecolok. Ah. Makanya merem. Pegangan, pegangin. Mana lagi lo? ah? Lama lu. Dua kali, tiga kali. Pegangin bego. Ah. Gimana bang? Lalu nih gua nambahin ah, gua. Apa yang udah memang saya bang? Jompo. Bang, soal masuk maju soal gampang, Bang. Julhijjah di bulan haji banyak anak perawan dikawinin. Untuk syarat terakhir gua denger-denger rombongan lu bisa ngaji, coba Bang lagu Sike ente bawain. Bang, paling enak gue bikin. Betul. Apalagi kalau dicobain. Bener. Jangan kata baca sini. Ngaji semalam untuk lakonin. Coba nih, Bang. Salam salam assalamualaikum ya al-hadirun innana min jam'il ikhwan nasbau hadzal arus wa antum syahidun hadzal arus min 'adati. Cukup deh bang nonton lenong di pasar Jumat makan lakse duduk bersile. Abang merombongan semua datang dengan segala hormat. Kita terima di sini tangan terbuka. Atau lagi bang? Apa itu bang? Ikan patin dalam keranjang kalau dibawa terasa berat. Kita doain kedua pengantin jodoh dan rezekinya panjang dari dunia sampai akhirat. Ya kamu boleh bang. Nah, dulu. Bang Asep maju sebentar. Dua langkah Bang Asep. Lagi. Nengok ke belakang Bang Asep.